Olimpia ndaikatúi oñakãrapu'ã. Ko mbohapyha ñembosarái ára Torneo Clausura rehegua, Olimpia ndaikatúi oñakãrapu'ã ha oha'ãvo hogaitépe, ñembosaraiha Manuel Ferreira-pe ho'a jey, ko árape Nacional rovake. Mokõipa aravo'i jave, Zavala oha'ã omoinge hag̃uáicha, ha upépe ñangarekohára Rolón og̃uenohẽsehápe pe vakapipopo oho ipóre. Tekojojahára José Méndez ndohechái ha upévare ohenói chupe ipytyvõhára Ulises Mereles ohecha hag̃ua pe ta'angamýi rupive. Are ohecha rire, José Méndez ohechakuaa pe oikóva ha upévare oha'ã penal Olimpia-pe g̃uarã. Ha upéicha, Alejandro Silva mokõipa poteĩ aravo'i jave omotenonde Olimpia-pe. Jepéramo Olimpia omoingeraẽ, Nacional ombojere upéva mokõiha vorépe. Poapy aravo'i jave, Facundo Velasco omoinge Nacional gol peteĩha ombojoja hag̃ua ñembosarái. Ha'ete péicha opataha, ha katu opakuévo, Cristian Ocampos irundypa pokõi aravo'i jave omoinge Nacional gol mokõiha oñemotenonde hag̃ua ha péicha ipu'aka Olimpia-re. Kóicha Nacional ohupyty irundy kytã ha katu Olimpia mboyve ha oĩ huguaitépe pe aty ikytãetáva apytépe. Ambue ñembosarái árape Nacional oha'ãta Guarani ndive ha Olimpia Trinidense ndive. Heta gueteri Chiqui Arce, Olimpia sãmbyhyhára pyahu omba'apo va'erã ikatu hag̃uáicha Olimpia oha'ã porã ha oñepyrũ ipu'aka ambue aty rehe. Opukavy Cerro Porteño. Ko mbohapyha ñembosarái ára Torneo Clausura rehegua, Cerro Porteño oha'ãkuri arapokõime, hogaitépe, ñembosaraiha General Pablo Rojas-pe, ojeheróva avei La Nueva Olla Azulgrana. Upépe ipu'aka General Caballero rehe, táva Juan León Mallorquín-guáva. Ko ñembosaráipe Juan Gabriel Benítez, pe tekojojahára, ha Cecilio Domínguez pe ñembosaraihára ikatupyryvéva. Irundypa aravo'i jave, Claudio Aquino ombohasa ichupe vakapipopo ha General Caballero ñangarekoharakuéra oke aja, Cecilio he'i chupekuéra aguyjevete ha iñakãme omoinge pe peteĩha gol, omotenonde hag̃ua Cerro Porteño-pe. Upéi, mokõiha vorépe, po aravo'i jave, ojupyty jey Aquino ha Cecilio. Aquino ombohasa pe vakapipopo Cecilio-pe ha kóva opyta ha'eñoite jokohára Gustavo Arévalos rovake ha ombohasami hi'ári, mbegue katu asy pe vakapipopo ha upéicha omoinge pe mokõiha gol. Golazo voi katu! Péicha Cerro Porteño oñemotenondeve ha upéicha opa pe ñembosarái. Cerro oguereko mokõi ha katu General Caballero mboyve. Cerro Porteño ohupyty ko'ág̃a poteĩ kytã ha oñemohenda mbohapyha tendápe, umi aty ikytã hetavéva apytépe.